Ассаламу алейкум. Китабыбыҙҙы әлхәмдүлилләһ бөтөп киләбеҙ. 33-нсе биттән уҡыйбыҙ. Ва яҡулу Суфиян радиаллаһу анһу. Минең аңлауымса, Суфиян әс-Сәүри тигән ғалимдың һүҙҙәре китерелә. Ләйсә әбләғу фи фәсади раджулин ва салахихи мин сахиб. Кешене боҙоусы йә төҙәтеүсе нәмәләрҙән ти дуҫтан көслөрәк нәмә юҡ. Бына кешене боҙоусы йә төҙәтеүсе иң көслө нәмә ул дуҫ. Шунан көслөрәге юҡ ти. Ва яҡулу Абдулла ибн Мәсғуд, был билдәле ғалим сәхәбәләрҙән, иътабирун наса би ахданихим фа иннал мар'a ла юхадину илля ман юъджибу. Кешеләрҙе ти уларҙың дуҫтары менән билдәләгеҙ, ҡарағыҙ тигән инде бит. Кеше тик кемде ярата, ул шуны менән генә дуҫ була ти. Ҡыҫҡаһы, был бер ниндәй ҙә яңылыҡ түгел, беҙ аңлайбыҙ. Кешенең кем икәнен аңлар өсөн беҙ уның дуҫына ҡарай алабыҙ бит. Фәхултатул фусаҡ ва әһли су мин ағзами әсбаби наҡсил иман ва даъфихи. Шуға бына беҙҙең мауҙуҡ мәсьәлә нимә бит инде? Боҙоҡ кешеләр менән аралашыу, ҡатышыу, яуызлыҡ әһелдәре менән ул иманды кәметеүҙең иң ҙур сәбәптәренең береһе. Бәл вә руббама идмихлалихи вә тәләшихи. Иманды кәметеү генә түгел, ә тулыһынса һүндереү һәм юҡҡа сығарыу сәбәбе була ала насар дуҫтар. Вә залика бихасаби хали хаула фиссу вә бихасаби хултатихи ләһум. Был ти уның уларҙың ни тиклем боҙоҡ булыуына ҡарай һәм ни тиклем тығыҙ аралаша улар менән кеше. Әгәр насар кешеләр менән әҙерәк аралаша, иманы әҙерәк кәмей. Ныҡ аралаша, иманы бөтөнләй юҡҡа сыға ала. Вә миммә стәҗәддә фи заманина ти, беҙҙең заманда нимә нығыраҡ етди нәмәгә әйләнде? Вә һуә дахилун фи хукми сахиб бәл әмруһу әшәд. Һәм был нәмә ти, был нәмә ошо дуҫ хөкөмөнә кереп ҡалды хәҙерге заманда. Бәлки хатта нығыраҡ ти. Ул нимә? Әл-джулус иля ҡанауат әл-фадаия. Төрлө каналдарҙың алдында ултырыу. Вәл мәуаҡи'ил мунхарифа. Һәм боҙоҡ сайттар эсендә ултырыу. Фи шәбәкәтил анкабутия, интернетта. Хәйҫу тәмәккәнә әғдауд-дин мин хилали һәҙәл мәжәл минәд-духул иләл мәсәкин вәл буют. Диндең дошмандары ошо юл аша беҙҙең өйҙәргә һәм йәшәгән урындарыбыҙға килеп керә алды ти. Вә яхмилуна фитәнәһум вә сумумәһум вә яншуруна раҙаиләһум. Улар үҙҙәренең фетнәләрен, ағыуҙарын һәм бысраҡ эштәрен тараталар ошолар аша. Вә хәҡаратиһим, насар нәмәләрҙе, вә фуджурахум, боҙоҡлоҡто. Вә кану сабиҡан яъжизуна анил усул иля афкари шабаб вә уҡулин нашиа. Элекке заманда улар йәштәрҙең фекерҙәренә, үҫеп килгәндәрҙең үҫеп килгән балаларҙың аҡылына керә алмай торғайнылар ти. Вә инна минәл муъсиф хаҡҡан анна фи абнаил муслимина ва банатихим ман яджлису амама һәҙиһи шашатил мудаммира. Күңелде ҡырған нәмә шул ти, мосолман балалары араһында, егеттәр, ҡыҙҙар араһында кем ошо экрандарҙың, боҙоусы экрандар алдында ултыралар, шундайҙар күп ти. Әс-саати тиуәл, оҙон-оҙон сәғәттәр буйы, күп сәғәттәр буйы. Юсғи ләһум бисәмғиһи вә янзуру иләйһим биғәйниһи. Уларҙы ти ҡолаҡтары менән тыңлайҙар, күҙҙәре менән ҡарайҙар. Вә юҡбил аля ма яъридунаһу биҡәлбиһи. Һәм ти уларҙың тәҡдим иткән нәмәләренә йөрәктәре менән ынтылалар, биреләләр. Вә мәә мәррил әйәми тәтәсәлләлүл әфкәрул хәбиҫә. Һәм көндәр үтеү менән бысраҡ әрһеҙ уйҙар Уларға килеп инә бит инде. Вә тәтәаммәкул мәбади әл-һәддәмә. Ниндәйҙер теге төшөнсәләр, емереүсе төшөнсәләр, уларҙың теге йөрәктәренең төбөнә тамыр йәйәләр, кереп ултыралар. Вә тәғзу булырға тейеш микән? Вә тәғзул уҡул һәм һөжүм итәләр аҡылдарына, әфкәрҙәренә, уйҙарына. Вә йәтәзәйәду шәрру вәл фәсәд һәм ошо боҙоҡлоҡ, яуызлыҡ арта ти. Вәл вәҗибу аләл муслим ән ясуна нәфсәһу вә бәйтәһу анил ан мәауилил һәдм. Һәм мосолман ти үҙен һәм үҙенең өйөн ошо боҙоусы, бында лом тип башҡортса белмәйем, ҡыҫҡаһы мына боҙоусы ниндәйҙер ни ҡорамал була бит инде бит, лом тиһәк тә була. Шуның һымаҡ нәмәләрҙән үҙегеҙҙең өйөгөҙҙө, үҙ-үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ ти. Вә тараиҡи шәр, боҙоҡлоҡ юлдарынан. Фәл әмру фи ғаятил хутура. Һәм был эш ти ныҡ-ныҡ ҡурҡыныс, хәтәр тигән һүҙҙе лә беләбеҙ бит, оҡшаш һүҙ. Вәл хафиз хуаллаһ, һаҡлаусы әлбиттә Аллаһ. Вә мән яътасим биллаһи фәҡәд һудия иля сиратим мустақим. Ә кем ти Аллаһ Тәғәләгә тотонған, шул тура юлға йүнәлтелгән. Аллаһумма аслих лана динана аллази хуа исмату әмрина. Эй Аллаһ, беҙҙең динебеҙҙе төҙәт, эштең муйынсағы тип тәржемә итергә була бит. Эштең теге төп өлөшө, эште нимә аша беҙ тотабыҙ, шул муйынсаҡ тибеҙ бит инде бит. Беҙҙең эшебеҙҙең төп теге муйынсағы булған динебеҙҙе төҙәт. Вә аслих лана дуньяна аллати фиһа маашуна. Һәм беҙ йәшәп ятҡан донъябыҙҙы төҙәт. Вә аслих лана ахиратана аллати иләйһа маадуна. Һәм беҙҙең ҡайта торған урыныбыҙ булған ахиратыбыҙҙы ла төҙәт, йүнәлт. Вәжәлил хаята зиядатан лана фи кулли хайр. Беҙгә ошо тормошто изгелекте арттырыуға, бөтә изгелектәрҙе арттырыуға сәбәп ҡыл. Вәл мәүтә рахатан лана мин кулли шар. Ә үлемде беҙгә бөтә төр яуызлыҡтарҙан ҡотолоу ит ти. Вә әсәлуллаһ тәбәрәк вә тәғәлә ән юҡәүвиә иманана вә язидаһу. Алла Тәғәләнән һорайым, ул беҙҙең иманыбыҙҙы көсәйтһен, арттырһын. Вә ән юҗәддидәл имана фи ҡулубина. Иманды беҙҙең йөрәктәребеҙҙә яңыртһын. Китаптың исеме лә шулай бит инде, тәҗдидул иман, иманды яңыртыу. Вә ән яҗалана һудатан муһтадин. Һәм беҙҙе ул тура юлдан барыусылар һәм тура юлды күрһәтеүселәр араһынан ҡылһын тип доға ҡылып ҡала ошо китаптың авторы. Ва саллиллахумма аля набина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ва саллим. Саллим. Пәйғәмбәребеҙгә саллаллаху алейхи ва саллям салават, уның ғаиләһенә һәм сәхәбәләренә. Китабыбыҙ тамам. Әлхәмдүлилләһ. Бына сираттағы тағы бер китапты уҡып бөттөк, ҡәрҙәштәр. Әгәр ниндәйҙер эште баштан аҙағына тиклем эшләп сыҡҡанбыҙ икән, бының өсөн дә айырым маҡтау әйтер кәрәк. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Алла Тәғәләнең ниғмәте менән изге эштәр һуңға тиклем барып етә. Дәрестәрҙе тыңлағыҙ, таратығыҙ, ошонда ишеткәндәрҙе яҡындарығыҙға һөйләгеҙ, китерегеҙ, ҡараһындар. Ғөмүмән, бергә булайыҡ, белемебеҙҙе арттырайыҡ, иманыбыҙҙы яңыртайыҡ. Ошо донъяла тура булда, тура юлда булырға насип итһен, теге донъяла йәннәттә бөтәбеҙгә лә осрашырға насип әйләһен. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.